スペインなどで12日、太陽が月で完全に隠れる皆既日食が観測されます。幻想的な天体ショーを一目見ようと、観測用のメガネが品薄となるなど、現地は盛り上がりを見せています。スペインやアイスランドでは12日、太陽が月で隠れる皆既日食が観測されます。スペイン国土地理院によりますと、皆既日食が中央ヨーロッパで観測されるのは27年ぶりで、スペイン本土では114年ぶりとなります。歴史的瞬間を一目見ようと、ロイター通信によりますと、スペイン北部には数百万人が集まると見込まれています。こちらのマドリード郊外の薬局では、観測用のメガネは売り切れだと表示されています。Para comprar las gafas del eclipse. ¿Y qué tal? Nada, no queda en ningún lado. La verdad que sí es algo que ocurre cada mucho tiempo, entonces sí hay ganas. Esta mañana, en 20 minutos, las que teníamos, que eran como unas 50 o así, ya se han volado. Hay mucha gente, es verdad que preguntando por ellas, llamadas de teléfono continuas, preguntando por si teníamos stock o si era posible conseguirlas en algún lado, pero nada, imposible. スペイン北部で太陽が完全に隠れる状態になるのは、日本時間の13日午前3時半ごろで、およそ1分半にわたり空が暗くなります。